Къарагъыз, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам не айтханды муну юсюнден? «لعن الله الخمر». Аллах субханаху ва тагъала налат этгенди хамрны. Ай, хар эсиртген затны Аллах субханаху ва тагъала харам этди. Харам этген бла къалмай, налат салгъанды. Налат бергенди. Ол кесини джумушакълыгъындан, ашхылыгъындан, милостындан кери этгенди, дейди. Ол хамрны кесин да. Андан сора, «ولعن شاربها», дейди. Налат бергенди Аллах субханаху ва тагъала ким аны иче эсе, дейди. Эй Аллахны къулу, не затды ол зат? Сен аны ичип, ашап, джалап, Аллахны налатын табаргъа кюрешген не затды бу? Аллахынгы, сени джаратхан Аллахынгы налатын табаргъа. Сора бу затны базманнга салыргъа боллукъмуду, къарнашла? Аны бла къалмай, «وساقيها», ким аны къуя эсе, дейди, ичерге. «وعاصرها», ким аны эте эсе, дейди. Ол да, ол да, ол да налатлыдыла, дейди, Аллахдан. Ким меннге бу затны этип бир бер, биширип бир бер деп заказать эте эсе, ол да налатлыды, дейди. «وبائعها», ким ол затны сата эсе, дейди, ол да налатлыды, дейди. Ким ол затны сатып ала эсе, дейди, ол да налатлыды, дейди. «وحاملها», ким ол затны кётюрюп келе эсе, дейди, ол да налатлыды, дейди. Кимге кётюрюп келе эселе, ол да налатлыды, дейди. Аны багъасын ким ашай эсе, ол да налатлыды, дейди. Да ким къалды былайда, субханаллах? Ким къалды былайда?